Pakujemo moje kuce za more. Samo jedan mali disclaimer. Ne znam što se desilo sa videom. U nekom trenutku je počela kao da koči slika. Ja sam sve proverila. Nije promenjena u brzina. Niti bilo šta, sam svakako odlučila da mi izbaci moj video jer sam jako željela da vidite šta sam to ponela sa kucama. Odnosno da vama dam inspiraciju ukoliko vi vojete svoje pse na more. Čisto da znate šta bi trebalo da im ponesete s obzirom da ovo je njihova pa koki činim se peta godina već kako ide na more. A, vidjeli ste smo prvo pakovali skin care koji znam da zvuči smiješno, ali zapravo je jako bitan za pse, pogotovo za one koji imaju osjetljiviju kožu, a to su danas zapravo svi psi a, koji žive sa vama u kući ili u stanu. A, sve ono za čišćenje očiju, kože, kremi, to slučajnim dođekcijem i tako dalje. I poneli smo laže maramice što se tiče skin, skin i zatim smo ispakovali garderobu. Ovo su prosto neki modni dodaci koji ne morate da nosite. Ja volim da ponesem jer volim da ih lepo uslikam. Naravno će bence isto u slučaju da bude hladno i da pokrijemo krevet nakon spavaju. Posudice, par igračkica i naravno ono što je najbitnije nagradice što apsolutno sve kuce obožavaju. Pored toga pakujemo im i ručnu torbu, pošto svi mijemo ručnu torbu moraju naravno i one. Tu im stavljamo hranu, nagradice, šeširica plažu i ova dva ama koja će nositi usput. Molim vas pogledajte koliko su slatko ispale, znači bukvalo ne mogu da verujem, medene su i spremne za more.